Endilla hotá hoidde maiyafuwa Asimbit añár loi hotá hoiyé. Te Asimbit guzori hañdiyóre añár maiyafuwa fusé bota endik endik añáre Sunami hoó de ite goijjé dórmor, ite uggwá ende dórmor lidar hoi maincóre foriso de de uggwá gór. Zenne niki Kiristánor uggwá moloir ite. Te añára ítar izzot goittám bout dhilla sis loiyóre, kintu ite endikka háiwan diya nai hoi no fari. No, añí buzí faijjí network problem de. Te ekkán sis update goríbolla añí tuáñre call di de. Añí hoi fari, tuñí uggwá news or dhilla goríyore mani class tlas cíko de uggwá YouTube asé tuáñttu. Te ekkán beci urgent de beci, khairiyat ar ki hoó tuáñr beci ocánti ola ekkán hóbor, zodi tuáñrar entu report gorí aiyé, tuáñra zodi maincóre publish gorí aiyé, beci gom óibo. Zodi interest ódde tákile añí tuáñre obviously share goríyum, añí híyanolla tuáñr loi, añí ekkán news update goríbolla saidde tuáñre, tuáñr channel ottu tulibolla de tuñí endilla news or dhilla gorí bout sis ókkol tuló de asé. Te ekkán hotáre, ekkán hóboror, ekkán story re maincór hañsé foóñsaibolla saidde. Yían óilde Sunami hoiyóre uggwá Dillir mazé Kiristánor lidar, uggwá Rohingya Musolmanor maiyafuare, beci dordnak edde be cóitani goríyore edde berahámoti goríyore rape gorí maiyafuare, gura maiyafua, ite 47 bosóijja uggwá bura manúic, edde uggwá gura maiyafuare ite rape goríyore, Musolmanor gura maiyafuare ite rape gorí pregnant hámil gorí diye. Te añí nize yó Kiristán bái, añár nam óilde James, añí Washington DC, Amerikattu hotá hoidde tuáñr loi, añár ibá Indian nombor, zibáttu añí tuáñre call goijjí. Kintu añárar loi de insaniyot hoó de yían ekkán foila sis, ar dui lombor Rohingya hoó de yían. Tui te endilla beci Rohingya maiyafuaindóre Bangladecóttu fonná foraibó hoi hoi loi zai, ziyólottu súrai, beci maiyafuaindóre, Rohingya gura maiyafuaindóre ite endilla hóraf goijjé de asé. Añí sai Rohingya maiya manúic ókkole itare sinók, ite háiwan itare sinók, edde itara zerfuain itare nodók, edde ite expose ói aiyók Rohingyar bútore, añí sis yían sai. Eçé honó dórmor kissú nai, ite Musolman, ite Hindu, ite Borgo, ite Kiristán, héndilla kissú nai. Háiwan hodin hár mikká asé, toi háiwan itare ekká gorí añí maincór loi foriso goráiyo saidde. Toi zodi tuñí sóo hoilé añí tuáñre beggún detail di aiccúm diriya. Aró dhoilla dhoilla news channel ókkolottu cover gorí aiccé story yíanoré, Arkan Time ottu, Indian national news ókkolottu, ar FIR ó goijjé maiyafua íballa añára, zeddur All India Human Right Council ottu añára awaz tuillé maiyafua íballa. Te eçé maiyafua zibár uore rape óiye, íbar añí íbar ekkán video, edde bafor video di, baf óiye de Bangladecót, maiyafua yá Bangalore, South India mazé. Itar Sunami hoó de itar against FIR óiye, police complaint óiye, itar arrest warrant ó neeli giyói. Toi añí tuáñre Indiar news or link ó diyum. Te eçé uggwá dekó diya, ail bazu foijja, ite óilde Sunami aiya, ite rape goijjé deri. Te yián óilde article yián Indian national news ottu release goijjé de. Te ite Sunami ite beci maiyafuaindóre endilla hóraf goijjé, beci maiyafuaindóre ziyólottu nelaibo hoi, Bangladecóttu fonná foribólla anibo hoi, te maiyafuain gura gura maiyafuaindóre ite beci hóraf goijjé. Te itar uore to awaz tuli no fare, te awaz tuli no fare, añára zeton, añára dhoilla honó kiye no fúne sis inore de awaz dhoóñr gorí no tule. Ite dóñk tók diyére maiyafuain inore ar nizam gorí felaito. Toi uggwá maiyafua ibá awaz tuli aiccé diriya, ibá awaz tuli aiccé de. Ar sis yíanoré oinno oinno zará Rohingya media ókkol asé, Rohingyar news ókkolore circulate goré, hítarar mazé sis yíanoré, story yíanoré zodi onora uore tuli gorí dóri faro, uore tuli dóri faro, beci gom óibo sis yíanoré zodi héndilla gorí faro óile, ende story yíanoré zodi beci maincór hañsé foóñsai fare, beci gom óibo. Kiyá, ite expose ói aiyók, itar dhoilla háiwan expose ói aiyók, zene Rohingya manúic ókkol zene ar dúka no há, mani dúkat foriyóre tará zerfuaindór izzot nac no. Toi ite ekkán iskul sola, Bikaspuri hoó de eçé, toi tarfor rape gorí baade maiyafua ibáre hoó de tui iskulot aijja goi añár fúañti, toré añí iskulot loi zaiyum ba añár iskul yíanot tak. Toi maiyafua ibá hoó de añí rape, añí iskul yíanot no zaiyum, añí Bangalore hoó de ekkán city asé yíanot zaiyum boi, kiyólla hoilé añár eçé uggwá hala asé, añár halar eçé zaiyum boi añí. Te en hoiyére halar eçé giyé maiyafua itar fúañti no za. Te en hísabe añí eçé uggwá chairman accílam to, giyar mazé Bangalorot. refugee ókkolor chairman accílam. Toi añí Amerikar mazé to, te eçé hotá hoór mazé, hotá hoór mazé maincór loi hotá hoidde, maiyafua Asimbit añár loi hotá hoiyé ba. Te Asimbit guzori hañdiyóre añáre maiyafua fusé bóta, endilla endilla añáre Cunami hoódde goijjé, dórmor ite uggúa, endilla dórmor leader hoi maincóre foriso dede uggúa gór. Zenne niki Christianor uggúa moloi ite. Toi añára ítar izzot goittám bout dhíla sis loiyóre, kintu ite endilla háiwan diya nai hoi no faribá. Ji bái, añí uggúa Christian ne, añí Christian hoilé yó religion hoóde, dórmo hoóde yián ekkán añálla, yián personal ziníc ó añálla. Foila sis ziyán asé yián hoilde humanity, insaniyot. Dui lombor sis hoilde uggúa koumi ador, koumi than, Rohingya hoóde koumi ba. Toi añí uggúa human right activist, Washington DC mazé añí activism gorí, mani endilla zendilla niki insanor hókolla añí abas tulí. Kintu sis hoóde yián, háiwan hodin hár mikká asé, háiwan hodin hár zagat asé. Añárattú háiwanore, háiwan hodin sob, Musolmanottú asé, Christianottú asé, Hinduttú asé, Borgottú asé, Buddhismottú asé, beggún háiwan asé. Añárattú háiwan hoóde de hínottú maincóre basa foré de. Añára human right activist hoóde ítarar beci ham óiye de yián eriya. Te dórmo hoóde yián ekkán beci personal ziníc, kintu híyanottú aró yián óilde insaniyotor uore sual uwa. Insaniyotor hókolla abas tulon endilla sis.